аԥхьа ду аман. Абра убыс иҟарҵеит, агырқәа мчыла иргарц иалагеит абри Хәаџьал хәыҷы ҳәа ҳазхәаԥшуа абыржәы. Иаалаганы дыҟан Арыш Ҭарашь ҳәа, Џьаным Харчлаа. Убри рҵымқәа нас ишәасҳәоит аҷкәынцәа инханы иҟоу, аха абарҭ Арышаа рыҷкәынцәа, Харчлаа рыҷкәынцәа, сара ҩыџьа рыхьӡ сҳәо сҭахуп, дара абашьҭрала иҟаз рҽеизган, усҟан абџьар уажәы иҟоуп, аха абџьар ыҟаӡамызт. Абџьар, аԥсуа шәақь ҳәа иҟаз ашьанҵа зҿаз ала, абарҭ агырқәеи дареи абра еибашьхьеит. Арыш Магда хәын, дышхәызгьы иара ишьапы ихҭырԥа кәыршан иҿаҳәаны лабала дылбааит, асакаса данымҩалаӡеит, убриаҟара дхаҵа бзиан ҳәа. Абарҭ агырқәа убысҟан абра иқәырцеит, Шьрақәа ауаҩы дышьны дкажьны дрымбеит, аха ихәы зегьы абарҭ абра иҭырцеит вообще. Ус уи ашьҭахь акыр шықәса, уи сара аамҭа апартиа аныҟала, ари аколхоз аныҟала, нас аколхоз рахә аарышьҭуа иалагеит, аха абри са санаҿу аамҭазы ажьыӡ хшәааны иаарыхәон ашьхақәа. Ажьыӡ ахьӡны арахә ааԥҵәаны, убри изтәыз имрахә ҳауандо, абри иаахәаны измаз Харчлааи Арышааи роуп. Убырҭ рҵил иҟоу аҷкәынцәа абыржәы иҟоу. Абыржәы иҟоуп Ҭемраз иԥацәа ҳәа, Арушьанраагьы, Арыш Хәыхәынаа, абарҭ еиҭанхо Арышбақәа, нас Зурик Арышба, Чорни, Инал-иԥа Ира, абарҭ издыруа аҷкәынцәа, убарҭ рышьҭа Арышбақәа иҟоу абарҭ роуп. Ахарчлаақәа рганахьала иҟоу сара исеиҳәоз убри аиҳабы Шьаликәа Харчлаа дыҟоуп, иабацәа ԥсхьеит, иабдуцәа ԥсхьеит, Шьоҭа Харчлаа дыҟоуп, убырҭ роуп абри ажәытә заҵәыҵәҟьа абра Џьынџьла арахә зааӡоз абарҭ роуп. Ажәҩан иалакны ҳаԥхәаџьал дуӡӡа, аҭхыҽҽақәеи аикаҵырқәеи ацаҟьақәеи аҵакны. Хәаџьал аикақәа хԥаны иахагылоуп, иреиҳаӡоу Хьыџьду ҳәа изышьҭоу 3313 метрак ихалоит. Урҭ ирыбжьакы наиргоуп анаҟәоуқәа хәба. Аҩс Хәаџьал маҷ уи 3010 метрак ихалоит, уи ауп уажә ҳазкыду. Ахаҳәра ҟәыбаса еилоуп, ахаҳә дуӡӡақәа анкьа зны ишабгаз еилажьуп, асыԥсақәа ирызымгакәа. Хыхь ашьха ҳаракқәа рынҵәамҭаҿ есымша иҿыцу, зынӡа жәытәӡоук узыԥшуп, уахь ихало ашьхамҩахәасҭақәа рыԥсы ҭоуп, аҵакы рымоуп, ахьӡ рымоуп, аҭоурых рымоуп. Хәаџьалтәи ашьхамҩахәасҭақәа рыбжак Аԥсны аҳәаа анхыҵ икнаҳауп. Анкьа ҳара иаҳтәын, уажә иҳамаркуеит усгьы. Ҳтәуп уи. Башкаԥсара арахь итәуп шьҭа. Ашьҭахь азы второй карта анаҟарҵаз, абри Башкаԥсарагьы ани абжа ахәы инықәҵаны арахь иарҭахьан. Арахь иаргеит, да? Ахаҳә кылҵәа изларҳәо ала, аҭаца дцәыҵыргон ажәытәан, чмазарак лцәа иаламларц азы. Аранӡа аҭаца дхазгалоз ааигәа инхозар акәхарын. Ахаҳә кылҵәа ҳәа иашьҭоуп ари аҭыԥ. Хәаџьал асахьаҭых иаԥиҵазшәа формала еилаԥсоуп, асахьақәа ануп, ԥштәыла еилаарцыруеит, игәылцәаан игәылхуп. Араҟа аӡын, ааԥын, аԥхын зегьы еилоуп. Хәаџьал ахыцырҭаҿ 2950 метраҿ ицәырҵуеит аӡиа. Уи Хәаџьал маҷ ҳәа иашьҭоуп. Ашәҭқәа зхықәиаауа аӡиа асыԥсақәа ҭажьуп, аԥштәы акалашәа улахнакуеит. Хәаџьал маҷ асыԥсақәа рынҵәамҭа аӡиаҿы еизгоуп, ахәаԥшра гәаӷьуацәоуп. Лбаа уаназхәыцуа, иубазу иумбазу узымдыруа угәы азхьаауеит. Шьхаҵасла аԥсабара зегьы ԥшьоуп, ауаҩы ихы қәнагала иныҟәигароуп зегь рыла. Зегь реиҳа ирыхӡыӡаауеит, ҵасла ирызныҟәоит аӡқәа. Аха игәазҭаз, аԥсуа шьхақәа рҿы иԥшьоуп, унацәа ӡааукыларгьы ҵасым ҳәа иԥхьаӡоуп аӡиақәа. Арҩашқәа зҵымсуа, зхала иҭаио. Урҭ ма асыԥсақәа ирыҵыҵуеит, ма адгьыл аҵантәи арҩашқәа алалоит. Урҭ рҿы аҽыкәабара аӡәгьы азин имам. Дара аӡиақәагьы акалашәа ишоуп, рыԥшшәахәгьы џьашьахәуп, рцәаҩагьы ҽакуп. Хәаџьал маҷ аӡиа асыԥсақәа анхыжьлаз, иқәлаз мшәык ашьҭақәа маҷ-маҷла ихыӡлоит, арантәи Хәаџьал ду ахрахь ихалоит амҩахәасҭа. Каԥ-каԥ! Арҭ ахрақәа ашәарыцаҩцәа ашьабсҭақәа реиԥш ирҿысуеит, ашәарах амоуп Хәаџьал. Аха аԥсуааи ашәанцәеи ус инеивыс-ааивысуеит, џьара акыр ԥыхьамшәакәа ара уаҩ дхысуам. 3000 метра аҳаракыраҿ Хәаџьал напсыргәыҵак иаҟароуп ақәцәа. 500 метра рнаҩс Хәаџьал иреиҳаӡоу аика ажәҩан иадубалоит. Аха ақәцәа ҳанхалоз анаҟә иагәыҵаҳәҳәа иаман. Алада Аԥсны зегьы ишьҭоуп, аҩада иубарҭоуп сакьан, ашәанцәа рқәацәқәа Башкаԥсара иргӡаашьыра. Абри аӡыжьы ахьӡуп Гӡаашьыра. Абри ҳазхәаԥшуа. Абра, абри арахьхьи абри ижәбома, мна аҭыԥқәа ахьгылоу абарҭ, ашәанцәа ҭоуп убра, ачамҳа рахь. Егьи лахьхьи ижәбома, наҟ амҩа халан иахьцо, амҩа, армҩа ахьӡуп, наҟ абасгьы акәны, абри аибашьраан ихыҵны, абри агәаҩа иҭаланы арахь ицон Шәымбу. Қырҭтәыла, да? Қырҭтәыла. Армҩа ахьӡуп абри ахәы. Арахь ахәыҷқәа, аҳәса зегьы рыманы амҩа ихыҵны абри иҭаланы арахь ицон. Шьапыла. Ари ахәада ахсара аха, ари Башкаԥсара. Абри ахәы ижәбома, абри Гӡаашьыра, абри ахәы арахь Башкаԥсара. Ааи. Егьи анахь ари нырцә ижәбома, арҭ ашәанцәа ахьҭоу, аиара рҭыԥқәа ахьгылоу? Хәыджәла анџьеи. Уа иҭоуп урҭ аиара рҭыԥқәа, рырахәгьы зегьы абри иҭоуп. Ани уахьхьи инеиуа амҩа, арымҩоуп, иахьхьи ижәбома амҩа ахьцо? Арымҩа уи аҳар иқәсноуп иқәсны. Абри амҩа ус ауп ишыҟоу, абыржә ҳара ҳашьхыцқәа амҩа ҳазнаауаз абри ала ушаауа, быжьхәынџьарала инакысны, быжьхәынџьара агәҭа илықәсны, иалбааны абри иаауан. Абраҟа дара иаауаз ашьха ҳәа аԥсуаа иаауаз Кәтол ақыҭантәи ракәын, Кәтолаа ракәын иаауаз. Абри ашьха Кәтолаа ртәуп. Уажәы Кәтолаагьы ыҟам, ашәанқәагь наҟ нхыҵ ашәанцәа ртәуп. Дара урҭгьы шәаны арахь иаауан, ҳа ҳтәқәагьы ашьха ҳәан уаҳа. Амнахә мсара нахьхьи хәаандыла тәазар дубомо? Иаку ари уа? Саҭ мҩаҭышьҭуама? Иқәырсуп ахношка. 1300 метра иҟоуп арҭ абри. Аи. Абыржәы, нас, абрахь анаатә исызда Ерцахә акәымзар, агьи абри еиҳау, ашьха аӡ. Ҳара абри Хәаџьал ду ахы, абри Хәаџьал ду ахы, еиҳаракыра абри аҟара еиҳаракыра. Иԥшьоу аӡиа ҳәа изышьҭоу аӡиа ду ахра хаԥыцқәа ирыбжьакуп. Аԥсуа ҳәамҭақәа рҿы ари аӡиа иҭыҵны аԥсаса ирылалон ахьтәы уасцәа зқәыз, ахьтәы ҩақәа зхагылаз абқәа. Ерыгьӡаашьыра ахьӡуп. Аиргьа ыҟазҭгьы ииашан адунеиаҿ ӡрыжәтәыс иара акәын ирықәнагоз. Арҭ аҭыԥқәа уаҩы ихашҭӡом. Арҭ ашьхацамҩақәа ирнысуаз аԥсуаа ирдыруан ԥсадгьылс ирымаз закәыз, закә доуҳаз ирыцыз рышьхақәа. Ашәҭ ԥшӡақәа рықәиаауеит Хәаџьал аикақәа, аха ргәыжәлақәа иааузхымгартә иџьбароуп. Лбаа аҭыԥаҿ ашьхауаа ҭынч ирыдыркылоит ашьхараҿ имҩаԥысуа зегьы. Лбааҟа улбааргоит асыԥсақәеи аӡхыҽҽақәеи аҵыҭәеи. Шьаҿацыԥхьаӡа Хәаџьал аӡыхьқәа алхәраауеит. Аӡиа ахаҳәра ирхылиаауеит арҭ ашәҭқәа. Зынӡа иааигәоушәа иубоит аҭыԥқәа, аха уаанӡа мышныҟәа бжьоуп. Хәаџьал анаҩс ҳаҭаауеит ашьха Мызикәара. Уи 10 шықәса раахыс шәҭакгьы анымлац, амҩақәаҵәҟьагьы шәҭышха ишьҭоуп. Уи анаҩс адәыҩада аӡыжьқәа, урҭ зегьы рхылаԥшуа игылоуп Ерцахә. Ҳара уажәы иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп ҳдырраҭара аиҿкаара алзыршаз Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет, аԥсуааи адыгааи ирзеилыху аџьазырҭа «Асан» ахаҭарнакцәа. Лассы ҳаиҭеиқәшәоит, уажәазы абзиараз. Абзиара шәымаз, иахьа Мызикәара ҳаҭаауеит. Ус ахьӡуп арҩаш, ус ахьӡуп ашьха. Аиҩхаақәа ирҭацәажәо арҩаш дунеи дуӡӡак иалахәуп, аҭоурых дууп. Иахьа Мызикәара ҭацәуп, аха изгәалашәо, згәы азыбылуа рацәоуп, ахаҭа абаашәца иаҩызоуп. Хәаџьал, Мызикәара, адәыҩада аӡыжьқәа, Кәыниашҭа, Бгьыкәара, абас ицеит ашьха мҩахәасҭақәа. Дгьыли жәҩани зшаз ашьхақәа рыла еимидеит, ма амҵәыжәҩақәа. Ашьхақәа ауаҩы изы амҵәыжәҩа ишеиԥшу араҟа игәоуҭоит ашьхараҿ. Заҟа ухало аҟара аҩада аҳауа уханагалоит, аҩада иухоит. Ираҳаҭуп ашьха Мызикәара. Арҩаш абжьы ишыҭнарцәажәаауагьы аҳауа иалоуп иссиру абыжьқәа. Урҭ бызшәакала иуарҳәоит ажәабжь хкқәа. Хәаџьали Мызикәареи рҳәааҿы ахыҵырҭа унахшәар, Мызикәара ацәцашеиԥш уналаԥшуеит. Абыржә ҳахьтәоу аҭыԥ аҟны абри ахы иаҳәа иарсу Кәыҷа Рышԥҳа, ашьхатәыла Мызикәара ԥҳәызба дҭамлацызт Кәыҷа Рышԥҳа лаԥхьа. Абри лыхьӡала лнапала ахаҳә иалырсыз ауп абри иарсу. Хәаџьали Мызикәареи ршара аҟны. Абраҟа иҟоу ауаса хырпычра ахьӡуп. Ауаса хырпычра захьӡу убри ауп, абра уасамзарагь дрыҳәӡомызт, уахынлагьы убра иԥхьон. Абри Баба лахьӡуп. Абри ҳалынхатәы Мызикәара алԥха анцәа ишәиҭеит, Мызикәара ҳҭан. Ишырҳәо уаҵәы убыс ауп, апереход аҿы аҳарҩа ҳәа иадырсуеит абри. Аҳарҩа ҳәа. Ахыҵырҭа аҳарҩа ҳәа иадырсуеит. Ари перевалқәа зехьынџьара иамоуп, аҳарҩа иадырсуеит абри аҩыза. Ари иацы иканажьуеит, аха издыруа зегьы шьҭыргахуеит, иҭеидыргылоит. Мызикәара 10 шықәса раахыс ахы иақәиҭуп. Арахь ахалара иаҟәыҵит ахьшьцәа. Уи аахыс амҩақәагьы шәарҭахеит. Асыԥсақәа рықәсра уадаҩуп. Арҭ асыԥсақәа лахьхьи арҩаш аҟынӡа илбаауеит. Арҩаш ахы арҭ ахрақәа ирылхәраауеит. Урҭ шәкыла рҽеизыргоит ари адәҳәыԥш аҿы. Арҩашқәа зҿакнаҳау ахрақәа зегьы Мызикәара иаҵанакуеит, аха рызегьы ахьыӡқәа рымоуп. Мызикәара иаакәыршан ахрақәа, Мызикәара ҳәа ара ҵаҟа иахьӡуп, аха ахрақәа иакәыршан иҟоу зегьы хьӡык-хьӡык рымоуп. Абрахьтә иган иҟоуп Ӷьеџь ду ҳәа, иҟоуп Мақьаԥшқаҿыхырҭа ҳәа иахьӡуп. Арахь Ахаҳә ду ҳәа иҟоуп, Ашәшьра ҳәа арахьтә иган ахь иҟоуп. Арахь Аҽымҩа, аҽқәа злацо ҳәа абас иҟоуп амҩа, Аџьыџь зцо ҳәа иҟоуп, абрахьтә иган авҵахь иара иубаӡом, уажә аԥсшәагь хуп, Алашьа ҵхыԥ рахьӡуп. Абрахь абыржәы ҳазҿаԥшуа, наҟынтәи уанааԥшуа, Бабал ҳәа иахьӡуп абри ашьха. Ари ҳахьылбаауа Мызикәара амҩа акаҵәара ахьӡуп абри. Мызикәара зқьы хкыла ашәҭқәа ықәиаауеит. ахала адаҟьа ашьхақәа рҽеидыркылоит. Арҩаш ахьыбжьысуа аҩхааҿы аҵлара алагоит. Уантәи Мызикәара ааӡга аӡиас ахь илбаауеит. Ауаа аибашьра аалгазар, ианалагаз аахижьҭеи, шьҭа 7-8 шықәса шьҭа абра аӡәы дзымылбааӡац, ҳанаауазгьы ишааз збон, еималахьеит полностью, ама лабахәуа рыла ҳнахаахуам ҳәа ахы еиԥшаауа ҳааит. Ари ҳабдуцәа рхаан иалагеит ас, урҭ уанӡа ирҳәоз аахирца исҭахаанымаха, абрахь анарманиа дахьҭахаз ҳәа ишьҭоуп, Быҭәынтәиала асы ԥсаҭажьуп убри аладаҟа. Ҳабдуцәа Быҭәынтәиала иаауан, рабдуцәагьы абас акәын ишааз. Анарманиа Быҭәынтәиала дхыҵны дшаауаз, ирахә дрылагылан, асы ԥса дықәлан дшаауаз иҵахеит. Ну, ацара ицозшәа аниба, уи ҭбааны иҵа дгеит рҳәеит, дагьымшәеит, даже сықәҵны сцоит ҳәа даламгаӡеит рҳәеит. Ну, дышцәымцоз аниба, ашәа шиҳәоз ирахәқәа дрылалан дышцоз дагеит полностью. Уа шаҟа иҵаулоу исеидру, аӡыжь амоуп рҳәеит. Ирахәгьы рымбеит, иаргьы дрымбеит, вообще ижәлагьы иӡбахәгьы рмаҳауа абас лыбжьа дцеит. Убри нахыс абри арҩаш ианакны нахьхьи аҵыхәанӡа анарманиа дахьҭахаз ҳәа, абас иашьҭоуп, уахьтәи аныҟәара. Усҟантәи уажәшьҭа џьара асы ԥса ӷәӷәаны анышьҭоу абри ааԥынра анааиуа шәарыцаҩык дыбжьымслазар, ус шәарҭоуп. Ашьха шәырқәа иреиуоуп абри аҵиаахка черника. Уи аԥсышәала аҳәапаҿа ҳәа иашьҭоуп, уамашәа ихаауп. Ахрақәа уанырҵәо афара аҭахӡам рҳәоит, избанзар, агьама гәазҭаз уа дадтәалазаауеит. Арҭ ашәҭқәа рыхьӡ ҳаздыруам, ацәымслаша ада. Урҭ хкы-хкыла еилагылоуп, ҳәарада, анкьа зны урҭ рыхьӡ рдыруан, амала ашьхауаа изыхәшәу рдыруеит. Арҭ ашәҭқәа ирхыкны, ахаҳәреи асыԥсеи ирылагылоуп Хәаџьал. Уи аикақәа арантәи ирылубаауеит Хьыџьду. Абри ҳазҭаԥшуа ажьгамҩа ҳәа иашьҭоуп, аха амни ахра ду ижәбо Ӷьеџьду ахьӡуп. Ӷьеџьду захьӡу убриоупи, дшәарыцаҩын, Ӷьеџь ихьӡын рҳәеит, дарышәбан. Ажьгамҩа захьӡу убриоуп, ашәарах иршьуаз ажьаагага. Абри аҟынтәоуп абри захьӡыз. Абри аҩс ахәада ԥшӡа иббо убри ахаҳә ду ҳәа иашьҭоуп. Убра ауаса рыда акгьы харыжьлаӡомызт. Убри аҩс ари аԥшӡара иҟоу ашәшьра ахьӡуп. Амни иббо ашәанцәа, абна ухықәгылар ашәанцәа рхәыԥсҭа уҭаԥшуеит, икахәхаа рбалаганқәа зегьы нкарбарҟәашьқәа убри иқәгылоуп. Ари аибашьраан ҳзааи ҳгәаӷрақәа рааны аӷарбаџьаҭқәа абас иҭысны абырсҟы ихыҵны акәын ишцауаз. Агьи убри анаҩс ари ҳазҭатәоу аӡыжь ԥшӡа жәбо. Ари Мызикәара аӡыжь хаа ҳәа изышьҭоу. Абра ҵаҟа инҭагылаз аҳауа хымш ирзычҳа-рычҳауан аԥшәма шышны иааны абра ихықәтәалан абри иахәамԥшыкәан ицаӡом. Абри зегьы, абри акаҵәара ҳазқәыз аахыс абри иаабо зегьы нкарак. Абри аӡыжь иаҵаҵаны, абни арҩашқәа иаауа иааилаланы, абри аҭҳәаа иҭысны ицауа, абри иааидкыланы Мызикәара. Мызикәара 10-ҩык шьакы иааиртын иара. Шьакы иааиртын, урҭ ахатәы рахә рыман, ахьшьцәа дара ирыман, уи аамҭа аныҟаз. Ашьҭахь аколхоз аныҟала, уи зегьы иаҳзеиԥшыз колхозын, арахә рцәыргеит, аферма ҟарҵеит. Убри аферма аныҟарҵа ашьҭахь азофермацәа ыҟан, арԥарцәа бзиақәа. Аха даҽа шьхак рырҭаргьы ицаӡомызт, арахә еиҳа иаазоит ҳәа Мызикәара аҟны акәын иахьаауаз. Избанда убыс ирахә аазарҭан, игьам ашьха. Хәаџьал уи Тҟәарчал иатәуп. Тҟәарчалаа рышьхақәа дуӡӡоуп, аиаша азыҳәан. Аха зегьы Мызикәара реиӷьуп, Мызикәара иаҳа, ҳара ҳахьашьцылоу азы акәу сыздырам, еиҳа зегь реиҳа иԥшӡоушәа иаҳнарбо. Мызикәара арҩашқәа руак аҿы икнаҳауп аӡхыҽҽа, 60 метра инаӡо. Аԥсны адгьыл беиоуп ԥсабарала, урҭ зегьы макьана Аԥсны ахсаала ианымлац. Аҩстәи арҩаш аҿы еиқәханы ишьҭоуп асыԥсақәа, урҭгьы ирыццуеит аӡхыҽҽа. Арҭ имҵыцӡо анаҟәоуқәа рҿыкҳара акыр ижәпоуп. Анаҟәоуқәа роуп инымҵәаӡо арҩашқәа зҵысуа. Ииашан, егьырҭ ашықәсқәа раасҭа урҭ еиҳа имаҷхеит уажәы. Шәышықәсала ишьҭоу анаҟәоуқәа ықәӡыҭыр, аӡынраз ирыцымло, арҩашқәа ҭабар алшоит ҳәа ашәарҭарагьы ыҟоуп, аха арҭ анаҟәоуқәа иқәӡыҭуа иреиԥшӡам. Ҵхырҳәны саара абас гәырӷьаҵәа ҳаиԥыламар шәҳәартә еиԥш, шәыҩнаҭақәа шәгәырӷьо шәеиԥыло, еиӷьын шәеиԥыларц, шәацԥыҳәан ҳаԥхьа шәаарц шәыҟаиҵа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Мызикәара ҳаҭоуп уаха. Араҟа аеҵәақәа унапы нагӡаны икыдухуеит. Аҵх иалаҭәоит Мызикәара. Ари ашьхаҿы ахылаԥшҩцәа ҳамоуп. Абӷацымкыра ҳәа иашьҭоуп аҽышьаԥхыц ахьамкуа ацаҟьа, ма аҽыбӷаларҭа ҳәа. Мызикәара ахыҵырҭа зынӡа иҿҟьарроуп, ихаҳәроуп. Адәыҩада ахыҵырҭа аҟынӡа ҳхаргалоит аҭыԥуаа, избанзар ара аҽқәа заҿысуамызт. Адәыҩадеи Мызикәареи рхыҵырҭа аҟынтә уҭалоит адәыш ахь. Адәыш шьха дууп, уи иаҵанакуеит ахрақәа, адәҳәыԥшқәа, арҩашқәа. Анаҩс ихалоит ашьха Гьаргәабеи. Урҭ рынхыҵ иҟоуп ашьха Камбашь зҭаԥсыз ҳәа. Ихазгалаз сыздыруам акамбашь, аха арадиа ахьӡ ус иит. Адәыҩада ахы амрыкәшуеит, даара иҿҟьарроуп ушьапы амкуа, аха дара ашьхақәа ахачҳара урҭоит. Арма рахь ицәырҵуеит Ерцахә, аԥсуа шьхақәа зегьы рышьха. Ерцахә ахалара иашьҭам шьхауаҩыкгьы дыҟоуп ҳәа сыҟам. Тҟәарчал аганала адәыш ду абас ухалоит, амҩа злагоу иоуп, абра Камбашь зҭаԥсыз ҳәа ауп. Сара сабду санааигоз исеиҳәеит, Камбашь зҭаԥсыз захьӡ зхалаз убри ауп, абра Рекантә иаауан, Ԥақәашьынтә иаауан, игылаз точно сыздырам, аха акамбашь аԥацәа аман, егьин, нас аҟатақәа ишеицыз иахьхалаз ашора анакы, ари шьха ӡыхьми иахьҭатәаз, игәыӷьны ахьҭа рзымчҳакәа акамбашьқәа ԥсит. Убри азын ауп Камбашь зҭаԥсыз захьӡ зхалаз. Еҳе, уажә абра уанаахалак, абра ҳарҩа иақәырсуп, ижәбоит, абри улхыҵит, адәыҩада иатәуп ари. Адәыҩада аӡыжь ду ара иҭоуп, уажә ҳнеиуеит, иҭаҳхуеит. Бахьылалбаауа абра, Кабеирҩаш ҳәа ауп. Кабеирҩаш ушавоу, ҳара ҳҭыԥқәа аладахь зны ҳҭагылан, зны аҩадахьы ҳҭагылан, аԥсшьацәа ҳзаауан, аԥхьа сара абра саазгаз саб иашьа иоуп, Кьамшьыч Гәарамиа. Шьарба ишәеиҳәон, ишәаҳауеит. Даара иӷәӷәаны, иара ихәыҷқәагьы абра иаазеит, ҳаргьы абра ҳиаазеит, иара ишьҭахь са схәыҷқәагьы абра исаазеит, сара сгәы азыблуеит сыҩны сашҭаара. Нас убри аӡы унавалан ушцо, ҵаҟа апап иԥса захьӡу ыҟоуп, Мақәа иҳаԥы ҳәа ауп. Убри Кабеирҩаш захьӡ зхалаз, Кабеи цәԥыр ауп, Кабеи ҩада ауп, Кабеи ҭыԥ ыҟоуп. Убри акаба хаҵа бзиаӡан рҳәеит. 16-ҩык рабџьарқәа хеигалеит, даргь хеигалеит. Асы ауит, амшцәа бааԥс рықәшәеит, абарҭ зегьы ҵәаак хаҵара ҟаиҵеит, рыԥсы еиқәирхеит, ашәарах шьны ирҿеиҵеит, хыхь ианхалеит Кабеи ҭыԥ, абас нахьхьи аахыс ари са сабацәагьы убыс ираҳаны убыс ауп саазго, мамзар иацы иҟалеит ҳәа шәасҳәаӡом. Любой узазҵаалакгьы Очамчыра араион абри изымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Убри кабирҩаш анырцәҟа аӡы агылоуп, ашәарах, ажәытә ашәарах кажьын, ара уахьынеиҭарклакгьы иубон, аџьыка еиԥш иҵыҵуан аӡы, убра ашәарах ахҵа, ну, аӡага ҳәа инеиуан. Аҳа, абни иаабо ани, аӡы дахоуп, абни аԥсаҩара захьӡу. Абни еилҟьаран иахьоу убри аԥсаҩара ахьӡуп. Аха ахьы ацәҳәырахь аӡы даху ахьӡуп. Уахьааҩсуа ашәшьра ауп, ашәшьра уаахыҵит Ҵаазҭоу. Ҵаазҭоу Арыш Бзала ҳәа дыҟан, иԥацәа иахьа инханы иҟоу Костиа Арышба иоуп. Аҳа. Убра сара схәыҷны абра сааиуа саналага, Костиа иашьцәагьы иаргьы, иабгьы, аҩызцәа бзиақәа рыман иаауан, абжәаа кьыскьа раб дыԥсаанӡагьы убра, дара ирҭыԥын Ҵаазҭоу. Ҵаазҭоу аӡыжь ҳәа ауп асынтәи иаҳбарҭам хәыҷык ҳамшгьы ааигәахахьеит, ҳазхыҵуам аҭәқәеи ҳареи, мамзар уагьы даара иҭыԥ бзиоуп иара. Абри аӡыжь ду иааваҟәало аӡыжь ҭоуп убра, территориа ԥшӡоуп цәгьаланы. Арҭ ашьхақәа рынхыҵ лбаа ицәырҵуеит абчараҳ Камшьышь Гәарамиа иҭыԥқәа. Абраҟа абри адәы ҩада, абра Кьымшьышь даҽа шьха дцаӡомызт. Амала ажәытә ицон, абри наҟ Лпыжәга, егьи адына, абни аҳарҩ, ачамҳара, абарҭ абрахь, абрахь ицон абарҭ ажәытә. Ари иҭыԥ иара абри нырцә-аарцә, ари даара шамахамзар иара арахә рахь дгәарҭӡомызт иара. Арахә рахь рацәак дцаӡомызт, уи игәарҭоз ыҟан. Иара ишәақь аашьҭихуан, ашьшьыҳәа абарҭ ахрақәа ибо нхыҵ-аахыҵ, амни нхыҵ алацәа шиҳаԥы ҳәа ашьҭоуп, уи алацәа шиҳаԥы. Убра иҵимшьаац, иҟамзи, ажәлар зеимырчац, абри агәыԥ, ажәытә агәыԥ аныҟаз измырчац акы дыҟаӡамызт. Ахьхьи абахыгҵа ҳәа иашьҭоуп ҵаҟа, абарҭ акәарақәа ахьааимаҟәо ҵаҟаӡа. Аҳа. Лахьхьи. Абахы ахьыҵоу ҳәа иашьҭоуп, абахы уи ааганы ишыҵеиҵоз, аҳа, иҵеиҵан, ажьы изаамгакәан иара бааит ахы шыҵаз. Аагара инеибжьысхьан, абахы ахьыҵоу ҳәа иашьҭоуп убраҟа. Аҳа. Агьи наҟ ҳазҭаԥшуа иахәацра иатәуп, агьи аӡы дахә иатәуп, ари ацәҟьара иҟан анаҩс наҟтәи абри аҵлара аԥсара дуӡӡа ҳазҿаԥшуа, убри аӡы дахә ҳәа иашьҭоуп, наҟтәи, аҳа, ҳарҩ иатәуп. Аҳа. Агьи абри аган абра Кьымшьышь Гәарамиа уажәы дхәыҷын, 120 шықәса ихыҵит, дхәыҷын дҩагылазар, наҟтәи уашьхақәа урҭ ари, Упыжәга, Мупыжәга урҭ иахьцалоз, урҭ уахьтәи аҭоурых. Урҭ уи ажәытәтәи иатәуп, уи атәы сизыдырам. Егьырҭ, абри атерриториа ари Кьымшьышь ихәыҷқәагьы, ну, иуа иҭахырагьы, ажәытә, аҳауа рзгьы иаауазгьы, зегьы абри иҟны иаауан, аброуп иҟаиҵаз, 120 шықәса абраҟа ихәыҷра абри ихигеит. Последний рейс иара иахьоу, последний ашәа ҳәауа, абри дылхыҵын, акеҩҳәа арахә ҽыла узгоит сҳәан имуит. Ахыҳәа абри дылхыҵын, ашәа ҳәауа, ахыҳәа лахьхьи ҳлал бааигеит, дныҳәаны ԥхьаны ҳдәықәиҵон. Наҟӡа, аҵыхәтәанӡа, ажәҩан иадубалоит Кавказ ахреибаркыра хада, Ершәаҳәымҩа, Ерцахә, Аӡгара, Хәти хәыҷы, Хәти ду, Дамбаи Ульген, Гәандра, Сакьан. Уаанӡа анаӡара уадаҩуп. Ирҳәоит, Ерцахә есшәахьа сыуеит ҳәа, ашәарыцаҩцәа ирдыруеит уи хызҩо анаҟәоуқәа рлеишәа. Ҳара ҳамҩа адәышаҟнытә адәыҩада аӡыжь ду ахь ихалоит. Ҵыԥх жьҭаарамзазы уи хыхьла ҳахыкәшаны ҳцеит. Аԥхынразы аӡыжь аҿаԥшылара еиҳа игәыбзыӷуп, аха уеизгьы иуадаҩуп. Ашьхара дуны иаҵакны иамоуп. Абри адәыҩада аӡыжьқәа ҩба ауп, ана нхыҵгьы ауп, арагьы ауп, ари адәыоуп. Адәыҩада аӡыжь дууп. Абри ҳа ҳхәыҷқәаны ҳаб иашьа Кьымшьышь Гәарамиа ҳанааигоз, аӡә ҳаагьежьны ҳҿы ҳаӡәӡәарц ҳалагаргьы иуӡомызт. Баб, анахь аӡыхьк ахь ишәыӡәӡәа, ари ашьха убыс иҟоуп, шәҽышәкәабарауам, шәҟьашьыр ауӡом ҳәа абас ҳаиҳәон. Уазхәыцыргьы, иара аԥшӡара уазхәыцыргьы, иаҭахӡам аҟьашьра, иара усгьы, иара априрода шеиҿартәу ала, иаҭахыҵәҟьам, еилызкаауа иҟьашьӡом ари. Абас иоуп абри аҭоурых бара. Асыԥса иаҵаҵаз ауп ҳәа сауп, иара аӡы. Ари иара аӡы асыԥса анҭамгьы иҭабаӡом. Абри агәҭаҵәҟьагьы иҵаулоуп иӷәӷәаны. Ари где-то сентиабр егьи ҳмаақәоу ара, аха хәыҷык абас метр бжакы аарагхоит, мамзар сыҳәҳәақәа умбо ианыҟоугьы аӡы иҟасоуп абри аҵыхәа иҭаҵәахьоу. Убри акаҵәара ҳанхала Гәыԥаа рышьхоуп. Арыӷьара лахьа ҳхыҵыр акаҵәара, уи Ҭхьынаа ртәоуп. Ари абыржә ҳахьгылоу аҭыԥ, нас, шәара Ари ҳара са схааны ҳхаадыруа ҳаныҟала, сара Кәыниашҭагь сааигон саб иашьаха. Ари аколхоз акгьы арахә анырацәаз, нас ара уаҩ дыҟаӡамызт, ажәытә Тҟәарчал ааиртәын абри, аферма аарышьҭуан. Ашьха ахы иақәтәаны аныҟала, шьурҭа еиҵамзар, 30 шықәса абра саахьеит сара. Арахә адҳаазалон, схәыҷқәа адсаазалеит, саб иашьа ҳадиаазалеит. Абри ашьхақәа сзырҵазгьы, ашәарыцара сзырҵазгьы иара иоуп. Арахә иржәуа ари аҭыԥ? Изырмжәуа ари аҟара ицқьоу. Аӡыжь ду аҟынтәи Бгьы-кәараҟа ҳалбааит. Араҟа гәыԥаа гылоуп, рарахә рыман. Ӡыхь ҭабеит, ианҭаба, иахьыз егьизи ҳәа, ԥшьымш-хәымш раҟара ҳанхеит. Иахьыз егьизи ишаҳҳәоз, нас, издыруада, аӡӷабцәа ыҟан, егьин, ахәыҷқәа ыҟан, ирҟьашьызар ҟалап ҳҳәан. Аилаџь ҟаҳҵан, егьин, акы ҳшьын, ҳныҳәеит. Ҳанныҳәа, абри ауатка еиԥш ахәхәаҳәа аӡы аауа иалагеит. Ҳаи, анцәа иџьшьоуп, аӡы ҳауеит, егьит, арҩаш аажәыр аҵкыс ҳҳәан. Ус-ус, иаҳа-иаҳа ҩымш раҟара ианахыҵ, абри ишаауаз еиԥш абас агәақьҳәа иаауа иалагеит аӡы. Аӡы цқьоуп иара, адунеи акыр ыҟазар ицқьоуп. Егьи, абра ашьха анкьа са санхәыҷыз абри ахәыҷы саниҟараз инаркны 48 шықәса сынтәа ашьха саауеит. Санхәыҷыз Хәаџьал сыргеит, аҳарҩа сыргеит, адәы ҩадырҳәеит. Абра еиҳарак абра, абарҭ саншьцәа Бақаҭлиаа ракәын. Ӷәыта ҳәа дыҟан Бақаҭалиа, арахә жәпа иман ирацәаны, арахә жәпа иман абра, иуасеисаргьы абра ицон, абра даанҿасуан, еиҳарак абра дыҟан. Ҳныҟәарақәа хҳаркәшеит аҵыхәтәан, Бгьы-кәара ҵыԥх ҳазҭааз аҭыԥаҿ. Ашьха ҳаҟоуп, аҷкәынцәа сымоуп, ирацәаҩны, Тҟәарчалаа ыҟоуп, Гәыԥаа ыҟоуп, Аҟәа ыҟоуп, ирацәаҩны иҟоуп иахьа абра ашьха ҳаҟоуп адәы ԥшӡараҟны, Кәыниашҭа, абра Абгьы-кәара ду ахьӡуп. Ашьтәа ршьит, ажәлар еиланыҳәоит ашьханыҳәа ҳәа. Ашьха алԥха рыман, агәыԥха рыманы, анцәара ҳазшаз рҭаацәа дара еигымкәан анцәа иҟауҵарц, анцәа сиҳәоит, анцәа хыхь иқәтәоу. Жәеиԥшьаа рымчала иахьныҵыҵуа, иманшәаланы, ршәақь аԥынҵа зқәыркуа дара иртәны, аманшәала рыманы анцәа иҟауҵарц, анцәа хыхь иқәтәоу, жәеиԥшьаа рымчала ҳуҳәоит, иахьатәи амра каххаа изшаз адунеи. Арантәи лбаа агаҿа уалаԥшуеит, аха ашьхақәа цәаҩас ирымоуп адхалара, есааира урыдырхалоит. Ҳаргьы ҳалбаамҭаз ҳхаларц ҳаӡбеит Кәыниашҭа. Ишәгәалашәоит, уи адәы ҵыԥхгьы ҳаҭан. Уа хыкуеит Мықә аӡиас. Абри ҳахьықәтәоу ахәаҿы Адлеикәын дыжуп, уа иқәиаауеит Цәыббрахә захьӡу ашәҭыжә. Нарҭаа рашҭа ҳәагьы иашьҭоуп ари ашьха. Иахьа урҭ ррашьқәа иреиԥшу аҽыццышәқәа шәымаха иаҭәоуп. Кәыниашҭа иухамышҭуа шьхоуп. Абас агәы исуеит ҳкәадыры ахреибаркыра, арахь ихалаз дунеи дуӡӡак даҭаауеит. Ашьхақәа иурҭоит амч, аԥшӡара, ауаҩра, ажәакала, аԥсуаа аԥсуара ҳәа изышьҭоу. Ашьхақәа ирцәыӡыз дхьааргоит, ашьхақәа змоугьы Анцәа иаҳцәымырӡын. Абзиараз.